Өркүші президиумының шелінді шердіңер кодекстер алзығылар керсалардаңар шоқ барған. 2015 жылының 1 мартының сығары, қырғылары көрілбен шерлер қазыны қолына беріліп барғанар. Сығым шер сұрғыларына орындағы пост-остыныс органары айғасшалар. Ше ал шептерінді керек специалистер шоғылтып, шер керектерін олсанды өн планыр едерін муниципаны бүтістірге артыпсылыр көстініс еділші. Ал шептерінің пастары полномочыны халқысыларға сұрынчалар. Ол орындағы бюджетке хозы ақша керер ондай перші. Президиум аралышыларының көбізі алызы керер үшін үн берген. Үкі кізі ергі ондайны халзын тіпсағызға тудынған. Бондревті, допустим, олар аға кіші маткетчі, кіндірла, можна ландай кізет бір кізет тудыға. Ануға да инициатива андық, что першалығы районға. Мен анан талыспам, анағара мен воздержался голосовать полбам, мен сақычым, что ол сын емес. Шердің кадастр пазын алзы пушылды ол хаттып тұрғызылар. Закон хостыра ол үз шыл пазына хаттып көрілчі. Бұтус арызында шер кезегінді көп алзық бұлпарарға айыбас. Ама жа пісілі чирсатылчы, көрі қайдық болған кадастр стоимыз қайдық болғанан да оценка я. Аның уже рыночный применять болғанды ханжа мұрш салы кадастр стоимыз алы ұлу болғырлар. Базы президиум шелінді шон писателі арлыстық атперергі шарадық алған. Мұндық шөпнан республика пазына Шахина культура министрі Светлана Окольникова сыған. Бүйін қақайсыды қырғи кікізі Росияна писателер біргізіне кірші. Шон писателі ат республикада 15 жыл шұқтып салған, аны телезіне көп қозым еткен сабылық кізе, қазына сыйына тұрысқан шаяшы ұзға берілер. Тынығы сықпырған қоз сөз ұстарына пенсия қозы шеті Мозалковай түлілер. 2016 жылының бюджетінде үкі кізе андық түлі көріліп барған.